Tere! Täna me tutvume kompleksarvudega, mis need on, kust need tulid, miks neid on vaja ja kuidas neid kasutada. Teame juba, et on olemas naturaalarvud ehk 1, 2, 3, 4 ja nii edasi. Need on meie jaoks üliloomulikud, neid kasutame iga päev. Sinna juurde tulevad veel täisarvud, mis võtavad enda alla kõik naturaalarvud ja lisaks on nullist väiksemad nagu -1, -2, -3 ja -4. Neid liites lahutades saame alati vastuseks samuti täisarvu, näiteks 1 - 2 on -1. Tunneme ka ratsionaalarve nagu 2/3, 4/5 ja nii edasi. Nende kujuna kasutame p jagatud q-ga, kus p ja q on täisarvud ja q ei tohi võrduda nulliga. Kui aga juhtub, et arvul ei olegi esitust kujus p jagatud q-ga, oleme saanud irratsionaalarvu. Neist paljusid saab esitada täis- või ratsionaalarvude juurtena, näiteks -√3, √2, 5/3 või √2/3. Nende hulka kuuluvad veel arvud pi ja e. Kui nüüd panna kõik nimetatud arvuhulgad arvtäljele, saamegi terve arvtälja igasugu arve täis. Ükski punkt pole enam tühi. Neid kõiki arve seal arvtäljel saame ühiselt nimetada reaalarvudeks. Kui arvtelg nüüd arve täis on ilma ühegi tühja auguta, siis kus me nüüd kompleksarvud paneme ja mis need on? Lihtsama selgistuse alustuseks võib tuua näite. X ruudus on võrdne -1-ga. Nii 1 ruudus on võrdne 1-ga kui ka -1 ruudus on võrdne 1-ga. Vastuseks võiks ju siis pakkuda, et x ruudus on võrdne ruutüür-1-st. Pähe kipub muidugi kohe mõte, et negatiivsest arvust ju ruutüürt leida ei saa, sest ühegi reaalarvu ruut pole negatiivne. Siinkohal aga ruutüür ja ruutu panemine ju taandavad teineteist välja, nii et õigustatult ruutüür-1 ruudus on võrdne -1-ga. Oleme nüüd lubanud uue lahendi, ruutüür-1-st. Sellega oleme laiendanud oma arvusüsteemi. Lisaks sobib see sama lahend tegelikult kõikidele polünoomvõrranditele. Kõik need kompleksarvud mahuvadki reaalarvude teljest üles ja allapoole. Neil on justkui 2 mõõdet, reaalmõõde ja imaginaar- ehk kompleksmõõde, seesama, mille toob kaasa ruutüür-1 nii-öelda võimatus. Seda arvu nimetamegi nüüd imaginaararvuks. Tähistame seda i-ga. I on võrdne ruutüür-1-st. Imaginaararvu abil saab esitada ruutüüri igasugu negatiivsetest arvudest, näiteks ruutüür-16 on võrdne 4i-ga. Kui nimetame arvu 1 reaalmõõtmehikuks, sest iga arvu saame ju jagada vastavalt, näiteks 5 on võrdne 1 + 1 + 1 + 1 + 1 ehk 5 × 1. Seda liites lahutades liigume mööda horisontaaltelge. Nüüd võtame i samasugusel moel kompleksmõõtmehikuks ja esitame teisi komplekstelje punkte kujul 2i-d, 3i-d või näiteks 0,5i-d ja liigume mööda vertikaaltelge. Nullpunktist asuvad mõlemad ühikud ehk 1 ja i sama kaugel. Kõiki neid kompleksarve saamegi seega esitada kujul c võrdub a + bi. Selgituseks c on kompleksarv, a ja b on reaalarvud ja i meie räägitud imaginaararv. Nii on a kompleksarvu reaalosa ja bi imaginaarosa. Uus hulk, mida nüüd tunneme, on kompleksarvude hulk c. Et mõõta kompleksarvu suurust, leiame komplekstasandil tema kauguse nullpunktist. Siin on käepärast Pythagorase teoreem. Võtame näiteks kompleksarvu 2i + 4. Saame Pythagorase teoreemi põhjal, et ruutjuur 2 ruudus + 4 ruudus on võrdne ruutüür-20, mis on võrdne 2 ruutüür-5-ga. Ehk kompleksarv 2i + 4 asub nullpunktist 2 ruutüür-5 kaugusel, ehk selle suurus on 2 ruutüür-5. Võrdluseks võib tuua reaalarvude suuruse leidmise ehk absoluutväärtuse. Näiteks -4 absoluutväärtus on 4. Aga kuidas ma saan aru, et 2 kompleksarvu on võrdsed? Asi on väga lihtne. 2 kompleksarvu on võrdsed parajasti siis, kui nende reaalosad ja imaginaarosad on vastavalt võrdsed. Nagu näeme siin. A + bi on võrdne c + d-ga, kui a on võrdne c-ga ja b on võrdne d-ga. Kui aga on meil sellised 2 kompleksarvu, 2 + 5i ja 2 - 5i, võime neid nimetada kaaskompleksarvudeks, a + bi ja a - bi, ehk nende reaalosad on võrdsed ja imaginaarosad vastandmärgilised. Vastandkompleksarve on niisama lihtne leida kui vastandarve reaalarvude seas, ehk kompleksarvu a + bi vastandarv on lihtsalt -a + bi, mis on võrdne -a - bi-ga. Näiteks 6 - 9i vastandarv on -6 + 9i ehk 9i - 6. Nüüd viskame pilgu kompleksarvu ajalukku ja siis juba lähme edasi tehetega. Vajadus asju loendada on ju alati olnud.
Seetõttu on naturaalarve kasutanud kõik rahvad, kes vähegi kirja valdasid. Arvusüsteeme on olnud erinevaid, kuid naturaalarvud on ikkagi nende aluseks. Hiina matemaatikute töödes 2. sajandil enne Kristust on leitud ka negatiivseid arve, kuid nende mõistlikkuse ja reaalsusega lepiti kõigest paarsada aastat tagasi. Inimkonnal oli raske mõista, kuidas saab olla midagi vähem kui mitte midagi. Ratsionaalarvudest on kuuldud enam kui 3000 aastat tagasi. Geomeetristest ülesannetest lähtudes kasutati juba antiikajal ka mõndasid irratsionaalarve. Dedekind, Cantor ja Weierstrass andsid reaalarvude hulgale 19. sajandi teisel poolel ka korrektse käsitluse. Nüüd meie õpitud imaginaararvu juurde. Kes seda ometi kasutama hakkas? Juba 16. sajandist on kuulduseid imaginaararvust. Itaalia matemaatik Cardano avaldas 1545. aastal oma töö, kus leidis lahendeid võrrandile x kuubis miinus 12x pluss 16 võrdub nulliga. Lahendite leidmiseks kasutas ta meile juba teadaolevat imaginaararvu ruutjuur miinus 243. Peterburi Teaduste Akadeemia akadeemik Euler võttis kasutusele juba õpitud imaginaararvu tähise i ning kasutas üleüldiselt oma töös väga palju kompleksarve. Kuid päris geomeetrilise tõlgenduseni jõudsid targad mitte nii väga ammu, 18. sajandi lõpus. Muidugi pole kõik veel harjunud mõttega, et mingi arv on nagu olemas, aga samas ju pole. Kompleksarve peetakse siiani absurdseks. Kas nende ettekujutatud arvudega saab liita, lahutada, korrutada ja jagada ka? Muidugi saab ja saab veel rohkematki. Kompleksarvede liitmiseks ja lahutamiseks tuleb enne räägitud reaalosa ja imaginaarosa lihtsalt eraldi liita või lahutada. See sarnaneb meile tuttavate tehetega, kus sees on tundmatu. Seal ju samuti liidame, lahutame tundmatu kordajad ja vaba liikme eraldi. Nii et kui liidame 2 kompleksarvu, 7i pluss 6 ja 2i pluss 3, saame tehte. Sulgudes 7i pluss 6 pluss sulgudes 2i pluss 3 on võrdne 9i pluss 9. Valemina võime kujutada seda. Sulgudes a pluss bi pluss sulgudes c pluss di on võrdne sulgudes a pluss c pluss sulgudes b pluss d korda i. Teeme sama lahutamisega. Sulgudes 7i pluss 6 miinus sulgudes 2i pluss 3 on võrdne sulgudes 7 miinus 2 korda i pluss sulgudes 6 miinus 3, mis on võrdne 5i pluss 3. Valemina võime seda ette kujutada nii. Sulgudes a pluss bi miinus sulgudes c pluss di on võrdne sulgudes a miinus c pluss sulgudes b miinus d korda i. Kompleksarve saame ka korrutada ja jagada. See toimib lihtsalt 2 liikmete korrutamise reegli järgi, ehk korrutame ükshaaval kõik liikmed läbi. Valemina näeb see keeruline välja, kuid praktikas oleme seda kõik juba aastaid kasutanud. See on elementaarne valemi rakendamine. Näiteks leiame korrutise 2 pluss 5i korda 3 miinus 8i, mis on võrdne 6 miinus 16i pluss 15i miinus 40i ruudus võrdub 46 miinus i. Loomulikult ei pea korrutist iga kord nii pikalt välja kirjutama. Lisaks toimib korrutamine samamoodi ükshaaval 3 või enama teguri korral. 2 kompleksarvu summa, vahe või korrutis võivad olla reaalarvud. Näiteks kaaskompleksarvude 4 pluss 5i ja 4 miinus 5i korrutis on reaalarv. 4 pluss 5i korda 4 miinus 5i on võrdne 41. Kui soovime 2 kompleksarvu jagada, peame meeles hoidma lihtsa reegli. Laiendame murdu selle nimetajas oleva kompleksarvu kaaskompleksarvuga. Nii vabaneme imaginaarsusest murru nimetajas. Valemina näeb see jälle välja hirmus, kuid praktikas on lihtne ja tuttav, sest toimib samamoodi nagu irratsionaalsuse kaotamine nimetajast. Ehk a pluss bi jagatud c pluss d-ga on võrdne ac pluss bd jagatud c ruudus pluss d ruudus pluss bc miinus ad jagatud c ruudus pluss d ruudus, kus c ruudus pluss d ruudus ei või võrduda nulliga. Ehk nagu ratsionaal- ja reaalarvedegagi saame kompleksarvude jagatist leida ainult siis, kui nimetajas ehk jagas pole kompleksarvu 0 ehk 0 pluss 0i. Näiteks 3 pluss 4i jagatud 2 pluss 7i on võrdne 34 jagatud 53-ga miinus 13 jagatud 53-ga korda i. Eelnevalt kasutasime mitmel korral imaginaargi kiidruuduna ehk teadsime, et i ruudus on võrdne ruutjuur miinus 1 ruudus ehk miinus 1. Mis aga juhtub, kui astendaja on 3 või 8 või hoopiski 27? Leiame enne katsetuseks mõned i astmed, kasutades teadmist, et i ruudus on võrdne miinus 1-ga.
Järelikult i astmes miinus 1 on võrdne i-ga, i astmes miinus 2 on võrdne miinus 1-ga, i astmes miinus 3 on võrdne i astmes miinus 2 korda i ehk miinus i astmes miinus 4 on võrdne i astmes miinus 2 ruudus ehk 1, i astmes miinus 5 on võrdne i astmes miinus 4 korda i ehk i. Võrdlustest võime tähele panna, et arvu i astmetel on 4 vahelduvat väärtust, i, miinus 1, miinus i ja 1. See teadmine on hea abimees, kui hakkame kompleksarvu astendama, ehk summa ruudu ja kuubi valamitega leiame kompleksarvu ruudu ja kuubi. Sulgudes a plus bi ruudus on võrdne a ruudus pluss 2abi miinus b ruudus ja sulgudes a plus bi kuubis on võrdne a kuubis pluss sulgudes 3a ruudus b korda i miinus 3ab ruudus miinus b kuubis korda i. Leiame viimaste näidetena 3 pluss 4 ruudu ja kuubi. 3 pluss 4 ruudus on võrdne 9 pluss 24 i-d miinus 16, mis on võrdne 24 i-d miinus 7. Ja 3 pluss 4 kuubis on võrdne 27 pluss 108 i-d miinus 144 miinus 64 i-d, mis on võrdne 44 i miinus 117-ga. Siin on sulle mõned ülesanded läbi lahendamiseks. Pane video pausile ja proovi. Nüüd olemegi endale selgeks teinud, mis on kompleksarv, milleks meil seda vaja on, kuhu see kuulub ja kuidas sellega arvutada. Aitäh ja nutikust edaspidiseks!